Suur aitäh! Minust on saamas sari kõneleja täna, et loodan teid mitte ära tüüdata. Ja nagu ikka, võtan seda seltskonda kui oma kodu, et olles siin juba paljudega jooksul tutvunud, nii et kõik vahele hüüd, et noh, muidugi enne kõike, et õige, aga et kui midagi on ka valesti, et siis ka see, et aitab küll igav ja jama, et siis need on kõik tere tulnud ja küsimused ja märkused niisamuti. Sest selles usus, et maailmas minust targemat inimest ei ole üldse olemas, olin ma peale seda, kui ma olin saanud ülikooli sisse. Et õnneks läks mul see käbedasti üle. Ja pärast ei ole tagasi tulnud, et pigem üha hullemaks läheb, et järjest rohkem saan aru, et palju on minust palju targemaid inimesi ja ilmselt surmatunnini on väga palju asju õppida ja väga palju jääb ka õppimata. Nii et tundke ennast palun hästi. Mida tähendab õigusselgus? Põhiseaduse kommenteeritud väljaandest võib selle kohta lugeda enne kõike paragraf 13, ka paragraf 10, paragraf 6 ja mitmel pool mujal. Aga väga lihtsalt väljendudes, minu arvates tähendab see seda, et inimene saab aru, mida avalik võim, ehk siis riik või kohalik omavalitsus, talle ütleb. Ükskõik kas seaduse vormis, liiklusmärgi vormis, keskkonnaloa vormis, ettekirjutuse vormis või siis ka lihtsa selgitava teksti vormis. Et näiteks kui jõustub uus seadus, näiteks muudetakse vanema hüvitise arvutamise korda, et kas siis keegi suudab selgitada, mis siis tegelikult muutus sinu ja sinu jaoks. Et see ongi õigusselguse põhimõte. Kui veidi täpsemalt rääkida näiteks seadusest ja määrusest, siis õigusteaduses, eks need käsitlusi on väga palju, peetakse silmas enne kõike 4 punkti. Ja peab ütlema, et kõikide nendega on jama. Et nii Eestis kui mujal. Esiteks, loomulikult peaks olema inimesel selge, milline norm parasjagu kehtib või kunagi kehtima hakkab. Et näiteks, kui sa mõtled asutada ettevõtte, et siis on ju väga hea, et sa näiteks tead, et need tingimused, mille alusel sa mõtlesid asutada, on juba riigikogus muudetud ja kehtivad veel 2 kuud. Edasi kehtivad teised tingimused. Või siis vastupidi, nagu praegu räägitakse hulgimüüjate soovil, et keerame apteegireformi tagasi, et siis kõik need, kes on uskunud, et see tuleb, nemad saavad nüüd siis petta. Ma mõtlen välja õppinud proviisoreid, kes vastavalt sooviksid ka oma töö eest tasu saada. Ja keda siis ma saan aru, et on kavas asendada isikutega, kes proviisoriks õppinud ei ole ja kellel sellist palgasoovi pole. Et ühesõnaga oluline on, et inimene teab, mis norm täna kehtib, mis hakkab tulevikus kehtima ja et on hõlbus teada saada. Siin kohe tarkused ära neile, kes igapäev õigusaktidega ei tööta. Ärge mitte mingil juhul seaduse teksti googeldage. Kui te lööte, kui te lööte otsingumootorisse mingi seaduse pealkirja, siis te saate tõenäoliselt ammu kehtetuks tunnistatud teksti. Riigiteataja, seal on otsingu aken, lööte sinna sisse ja siis saate teksti, mis sellel hetkel kehtib ja siis vaadake, mis tulevikus kehtima hakkab. Nüüd teiseks on oluline, et normis endas oleks kõik täitmiseks oluline. Ja siin on probleemiks muidugi viita, et muudele normidele, mida riigiteatest ei leia, et sellest hiljem peidi täpsemalt. Ja kindlasti ka siis seda laadib pseudolahendused, nagu näiteks, et kalapüügi eeskiri kehtib edasi osas, millest ta ei ole uue kalapüügi seadusega vastuolus. Et selle peale tookord, kuna ma ühele meile pöördunud kalurile lihtsas eesti keeles, nii nagu Katrin mulle on õpetanud, vastasingi, et ma olen täiesti nõus. Iga jurist võib olla kalur, aga iga kalur ei pea olema jurist. Ja et ei ole vaja minna paati ühes käes kalapüügi eeskiri, teises kalapüügi seadus. Kaluri jaoks on tähtis, et ta teab, kas tohib püüda või ei tohi, millega ja milliseid isendeid. Lihtne. Kolmandaks oleks väga hea, kui normid oleksid omavahel kooskõlas, ehk siis vastuoludeta. Kuulus õigusselgustetuse näide oli üks liiklusseaduse versioon, kus selles oli 2 jõustumissätet, et üks ütles, et jõustub 1. juulil ja teine, et 1. jaanuaril. Ja kõik see kehtis seaduse kohtud tervikuna. Sassi läks. Vaata, seda seadust ei ole võimalik täita, sellepärast, et riigiteate ei tea üles, ei tea, et kas riputada see tekst kehtivana üles 1. juulil või 1. jaanuaril.
et see oli kord, kus ma olin sunnitud oma sõnu sööma. Nimelt olin ma just üliõpilastele ülikoolis rääkinud, et puhtalt sellel alusel ei saa president vetot rakendada ja vaevalt, et seda riigikohtussegi oleks võimalik viia edukalt. Ja ei läinud palju mööda, kui riigiõiguse professori ameti kõrvalt presidendi õigusnõuniku ametit pidades olin sunnitud andma Toomas Hendrik Ilvesele nõu lükata nimetatud seadus ainult õigusselgusetuse tõttu tagasi. Ja nii see elu on, näed, jälle saad aru, et arvad, et miski on selge, siis tuleb välja, et isegi väga selge asi pole absoluutselt mitte selge ja see, mis ei pidanud üldse juhtuma, juba jälle juhtuski. Keerulisem on olukord siis, kui normid on eri seadustes ja neid korraga täita pole võimalik. Kuulus juhtum on muinsuskaitsealune Ellenurme veski, mis asub Elva lähistel. Ja selle veski omanikul, kes on näinud palju vaeva, et ajaloolisel moel seal siis jahu toota, kooliõpilaste ekskursioone võõrustada, ka meie ametkond käis koha peal oludega tutvumas. Et võt, sellel inimesel on ainult üks võimalus Eesti Vabariigis. Või täpselt on ju pikka aega oli, aga praegu ametnike tegemata jätmiste tõttu see olukord kestab. Ehk siis tal oli ainult võimalik seadust rikkuda. Valida võis, kas rikkuda muinsuskaitseseadust või veeseadust. Karistada saad igal juhul. Et ehk siis, kui ta oleks rajanud need kalapääsud, mida nõudsid keskkonnakaitsjad, oleks ta saanud karistada muinsuskaitsetelt ja kui ta oleks jätkanud tööd nii, nagu muinsuskaitsjad nõudsid, oleks ta saanud karistada kalakaitsetelt. Sekkusime sellesse olukorda, seadusesse sekkisid selle peale normid, mis lubavad riigil kokku leppida, et mida ta siis selle inimese käest tahab. Saime need normid. Kahjuks ametnikud on jäänud endale senini kindlaks ja teatavad, et nad neid norme ei rakenda. Et inimene selles mõttes keerulises seisus edasi. Ja lõpuks neljandaks õigusselguse tingimuseks, kui räägime seadusest või määrusest, on see, et see norm on kirja pandud selgelt. Taotlus, et absoluutselt kõik normid seadustes oleksid mõistetavad iga ühele, ilmselt ei ole tegelikkuses teostatav kahjuks. Põhjuseid on kaks. Esiteks see, et seadus peab olema abstraktne. Ajaloos on neid katsetusi tehtud, kus püütakse kõik mõeldavad elulised sündmused ette näha ja kirja panna. Nõnda, et õigust võiks mõista peaaegu robot. Kui on selge, et varastatud on piimapõrsas ja mitte vasikas, siis karistus on see ja see. Praegu kasutatakse abstraktsemat lähenemist. Et eraldi ei püüta kõnelda näiteks aiast, kuurist, laste suve majakesest, vaid pigem võetakse nad ühe abstraktse nimetaja alla kokku. Ja see teeb seaduse tekstit paratamatult abstraktseks ja et ma ise ei jääks abstraktseks, siis ma varsti näitan neid tekstilõikusid samuti. Ja teine probleem on see sama erialaterminoloogia. Et kui sa näiteks pead reguleerima toiduohutuse valdkonda, siis paratamatult üks osa selle ala terminoloogiast jõuab ka seadusesse. Ma usun, et see on arusaadav nendele, kes selles valdkonnas tegutsevad, et ehk siis toitu toodavad, toitu müüvad, toitu transpordivad, kellel on selleks vastavad load. Ja need ametnikud, kes lube kontrollivad, aga mina tunnistan ausalt pattu, et seoses praegu käimas olevate sündmustega tegin toiduseadusega lähemat tutvust ja kogu see terminoloogia minule ei ole arusaadav, sest mina ei ole seda eriala õppinud. Et ma usun, et küllap lähema otsimise peale ma saaks aru, aga fakt on see, et seal on neid termineid kasutatud ja ma usun, et päris õigustatult. Nii et täiesti õige on see, et tekstid tuleks kirja panna võimalikult, mõistlikult, selgelt ja arusaadavalt, aga paraku seda, et absoluutselt kõik seaduse tekstid, kõik määruse tekstid oleksid ilusas, selges, lihtsas keeles, mis on eriala eelteadmisteta mõistetavad, et see taotlus vist ei ole teostatav. Et õigusselguse hulka see nüüd otseselt ei kuulu, aga vähemalt oma ametkonnas olen püüdnud paluda, et rakendataks ka lahkuse põhimõtet. Et ehk siis siin olevad
suurepärased eesti keele tundjad Eesti Keele Instituudist, ametkondadest, keele toimetajad ja kindlasti paljud teist tajuvad seda, et ühte ja sama lauset ka inimesele on võimalik öelda õige mitmel moel. On võimalik öelda nii, et inimene tunneb, et ma küll ei saanud seda õigust, mis ma arvasin endal olevat, aga minusse suhtuti väärikalt, minuga oldi lahked. Ja noh, ma siis ka võib-olla lepin sellega, et ma seda kooli kohta ei saanud, et ma seda toetust praegu ei saanud. Aga mulle öeldi, et austatud ja palun ja et ma olen kahju teile meeleärmi valmistada, aga seekord kahjuks ei saanud, aga et järgmisel aastal on võimalik uuesti taotleda ja siis eriti, kui te oma taotluses näitate seda ja seda, et siis võib-olla te saategi näiteks enda mingisuguse maatüki korda tegemiseks toetust. Et see on üks viis, mis mulle tundub, et on selline lahke, just kui võrdne, siis on osavõtmatu, noh, nagu suhtleks masinaga. Et tuleb selline tekstirida, saad aru, et ta pole sinu peale üldse mõelnud, tja, kõik laualt maas. Ja siis on võimalik ka mõnitav lähenemine. Näiteks üks inimene, kes soovis kohtuda oma lapsega, see inimene on vanglas, ta ei ole lapsele ohtlik. Vanglas on teatavasti inimesi väga erinevate kuritegude eest ja peresidemete säilitamine, näiteks ka oma lastega kohtumine vangistuse vältel, on oluline tegur, et inimesel oleks kodu, kuhu minna ja kelle nimel elada ja asuda siis elama korraliku kodanikuna. Sellele taotlusele vastates arvas ministeerium heaks kasutada sõnu, põhjendades, et miks seda last tuleb võtta enne vanemaga kohtumist ihualasti ja läbi otsida. Et siis selle põhjendamiseks öeldi selliseid sõnu, nagu ega nemad ei ole hiromandid, igasugused siin, no ja palju teisi. Inimene saab aru, et on paika pandud. Laps, kes peaks olema kirja oskuslises eas, ma loodan, et ta pole seda kirja kunagi näinud, sellepärast, et see on erakordselt alavääristav. Et ühesõnaga mina lisaks sellele õigusselgusele ka sellise lahkuse taotluse. Ka siis, kui inimene on vangis, kuigi võik oma teo eest, ja võib-olla ta ei paranegi kunagi, võib-olla ongi psühhopaat, kaastunne puudub. Aga igaüks kannab oma hinge eest hoolt, kui ta ikkagi ka sellele inimesele kirjutab väärikalt, ütleb lahkuse poole, endal hakkab parem. Et lubasin öelda paar sõnaga siis selle olukorra kohta, kus normist endast kõike täitmiseks olulist ei leia. Ja inimene peab ajama siis näpuga rida, avama ühe õigusakti teise järel, sest üks seadus ütleb, et laps on isik lastekaitseseaduse tähenduses, siis sa teed selle lastekaitseseaduse lahti, siis sa avastad seal jälle, et mis see isik siis on, siis veel kuskil öeldakse, et see kõik on veel kuidagi teistmoodi, kõik see kõik viitab lõputult edasi. Et see on veel üks olukord. Teine ja hoopis halvem olukord on siis, kui viidatakse Euroopa Liidu määrustele. On küllalt palju inimesi, kes ei tea, kust neid otsida. Kui teavad, kust otsida, siis ei leia. Ja kui leiavad, siis ei saa aru. Et niimoodi on tulnud endalgi korduvalt kas või Vabariigi valitsuse istungil oma ametkonna inimestelt abi paluda, et aidata siis mõne ministeeriumi ametnikel tuvastada see Euroopa Liidu määrus, millest antud juhul tuleks juhinduda. Ja ütlen ausalt, et ka nendel, kes on alaga palju tegelenud, võtab see üks jagu aega. Nii, aga nüüd läheme reibaste näidete juurde ja mitte selleks, et kedagi naeru vääristada, sest ega tihti peale ma ei oska ise ka paremini. Aga lihtsalt see võib olla midagi, mille najal mõtiskleda. Et äkki saaks paremini. Nüüd esimene ja siis paheline valdkond on see, kus on norm sõnastatud segaseks teadlikult ja tahtlikult. See ongi olnud asja eesmärk. See, mida te siin näete, on siis, kui ma oleksin osanud, aga ma hetkel ei osanud, paragraf 85 ülamärgiga 12 sellisest seadusest nagu alkoholi, tubaka, kütus ja elektriaktsiisi seadus. Täpsemini selle muutmise seadus. See on kuulus norm, mis kehtestati siis, kui üleeelmine kord alkoholiaktsiisi järsult tõsteti. Ettevõtjatele öeldi, et see redel, mis paika pandi, jääb kehtima,
ja nad saavad sellele tugineda ja seda ei muudeta. Ehk siis maksuredel, kus näidati, et kuidas aastate jooksul aktsiis tõuseb. Ettevõtetele ei näidatud seda paragrahv 85 ülamärgiga 12, mille kohta ühel hetkel jõudis ettevõtjate kõrvu kuuldus, et sellega tahetakse öelda, et seda õiguspärast ootust, et ette lubatud maksumäärad jäävad kehtima, ei muudata. Tegelikult sellega öeldakse, et seda võib muuta küll. Kui ettevõtjad läksid küsima, mida see tähendab, siis öeldi, et see ei tähenda midagi. Tuli uus valitsus, vaja oli täita kassat ja sellele tuginedes tekitatigi siis sama järsk maksutõus. Öeldi, et õiguspärast ootust ei ole. Tüsida tahad? Mul on enamik veel ees. Aga et ühesõnaga õiguspärast ootust ei olnud ja maksud sõitsid Lätti. Nii. See on kooseluseaduse kuulus rakendussäte. See on samuti teadlikult segaseks sõnastatud. Ja selle mõte nüüd oli poliitiline, et selle koha pealt koos rakendusaktidega, et siis õnnetute teistsuguse seksuaalse sättumusega inimeste arvel, üks pool sai oma valijatele laulda laulukest, et kooseluseadus ei jõustu ja teine pool, et jõustub. Isegi mina olen pidanud korduvalt riigikogu eest seletama, et kui riigi teates on see märgitud jõustuvaks aktiks ja seda kinnitavad ka menetlusmaterjalid, siis see on jõus. Minu populaarsus ei kasvanud mõned erakondade silmis. Aga midagi pole teha, ütled õigust, saad peksa pealegi. Nii, noh, nendest ma siis hüppan üle, et need on need näited, kus viidatakse tont teab millele, eks ole. Et noh, kahtlemata siit ei ole võimalik aru saada, ilma täiendavaid tekste otsimata, et mida tuleb teha ja kuidas olla. See on siis see vana hea kuulus 98 sõna. Sellele, ma tean, et on Katrin ühe päris hea lahenduse pakkunud, mul on ka mõni lahendus. See oli üks lause, jah. Et siin on palju häid sõnu, et või kui vähemalt püsivalt töövõimetu 8 aastaks on minu isiklik lemmik. Ja vaat, pean ütlema, et väga paljud puuetega inimesed ei mõista seda. Ja vaat, see on õige küsimus. Mina tundsin ennast absoluutselt puudega inimesena, kui ma seda nägin. Ja noh, see on see. Aga hiljem selgus, et kui ma küsisin nendelt, kes selle kirjutasid, et mis nad öelda tahtsid, siis see oli kaunikesti mõistetav. Öelda taheti seda, et töövõime reformi tõttu ei pea kannatama need, kellel on töövõimetuspension juba määratud ja kes lähevad nüüd selle reformi ajal antud tähtajal reformiga kaasa, ehk lähevad ja lasevad ära hinnata oma töövõime. Ja kui nüüd selgub, et nende töövõime toetus on väiksem kui see pension, mis nad pidid saama, et siis nad saavad endist summat edasi. Ehk siis seda töövõime toetust tõstetakse sama kõrgele, kui oli töövõimetuspension. Mitte miski ei keela seda nende sõnadega ka siin samas kirja panna. Noh, lähme siis need siit ka mööda. See on jälle, kui vaatate, et kellele see on mõeldud, et siis peab ütlema, et see austust riigi vastu ei tekita. Voh! Vaat, see on hea asi. Küsisin täituritelt, mida see tähendab. Ja tõstetega tükka aega küll aru ei saanud, et mida see tähendab väljaarvatud juhul, kui täitedokumentiks on muu kui. Aga siis ma enam täpselt kahjuks ei mäleta ja ma ei saa teile öelda, mida see tähendas. Aga mulle täiturid salapärase näoga kinnitasid, et nad saavad aru küll. Aga see hulk kaebusi, mis meil täiturite peale kas või selle punkti pärast tuleb, et see on märkimisväärne. Ma pole täna postkasti lahti teinud, aga ma olen päris kindel, et meie statistika tõusis jälle, eelarve mitte midagi. Meie seas istub riigikohtunik Nele Parrest, kes on kaheldamatult üks Eesti parimaid haldusõiguse tundjad. Ja kellega koos on tehtud väga palju häid asju, seal hulgas haldusmenetluse seadus, juba ammu aastaid tagasi, et Nele näeb nii noor välja, et ei usukski, aga vastab tõele. Ja ka haldusmenetluse käsiraamat, mida Nele Anno Aedma ja paljud teised eest vedasid. Mõte on lihtne, loodan, et ka aru saada. Kui sa inimesega räägid, räägi ilusti, selgelt,
Räägi seda, mida on vaja rääkida. Muudel räägi. Noh, haldusmenetlus on nüüd tüüpiline abstraktsioon, et see on see sama tegu, mis tehakse mingisuguse otsuse või toimingu tegemisel, näiteks ehitusloa andmisel, töövõime määramisel, mingisugusest puude toetusest keeldumisel näiteks. Noh, need on kõik need teod. Et see on abstraktsioon, see on suunatud ametnikule, aga kui selles samas näites, mida siin enne juba kuulsime, siis Rein Siku ja Bianca Mikovitsi suurepärane taies teemal, kus inimene palus tualeti renoveerimiseks toetust ja ei saanud aru, kas ta seda sai või saanud. Et siis, kui vallasekretär ütles, et, no, et aga haldusmenetluse seadus nõuab, et kõigepealt on tohutu rida viiteid, siis on mingit segast juttu ja siis märgitakse, et, et võite pöörduda halduskohtusse, mille peale memmeke aras rinnust, et see on jumal punad poisi veel vangi. Et, ja siis veel, et see kõik on 75 aastaks salajane. Ja siis veel süda vaikselt kloppis, et, no, et kuna dokument loeti ribadeks, sest mitte keegi sellest midagi aru ei saanud, eks ole, et siis vald teads, et ei, et seadus sunnib. Ei, ei, seadus ei sunni, seadus keelab selliselt käitumisel. Noh, siin on ka põhjenduste kohta. Ja siin on julgustus kõigile, kes arvavad, et kui te ei täida seda korda, et, et kui te teete ühe ettekirjutuse või vastuse taotlus, et kui kõigepealt ei ole jubedat normiladu ja rida ähvardusi, siis mingi segane jutt, et siis on midagi halvasti. Ei ole. Et isegi kui teile on ülemus öelnud, et selline vorm on olemas, et siis haldusmenetluse seadus ütleb, et, et ei ole hullu midagi ja isegi kui see sinna nele ja tema kolleegide kätte riigikohtusse jõuab, et siis see nüüd ei ole küll ühegi akti kehtetuse ja ametniku süü põhjenduseks. Mõtsin teile siia mõne tead näited veel tuua, lisaks sellele eelnõule, mis meie nelega tegime, mis oli kahtlemata hea. Et noh, näiteks liiklusseadus saab hakkama küll. Kui me siin paneksime pead kokku, uskuge mind, me suudaksime selle sõnastada samasuguseks nagu need halvad näited, mida ma teile näitasin. Absoluutselt võimalik. Ma kohe lõpetan. Et, see oli see väga hea kaevulugu. Jätan selle teile praegu ette lugemata. Aga siin on mõned väga tähtsad sõnumid leheküljelt selgesõnum.ee. Ja päris lõpetuseks. Paljudel elualadel püütakse õpetada selgelt rääkimist, õigusteadus pole ainus. Lugesin just vahvat artiklit, kuidas Dresdeni ülikoolis avati arstitudengitele kursus, kuidas rääkida patsientiga. Oli väga populaarne. Väga populaarne. Et inimesed tahtsid ise ka, et seal on nii psühholooge, kui seal on ilus saksa keel, kui seal on kõik see muu, et kuidas rääkida niimoodi, et saab aru, et on ta siis laps, kes peab oma ravis oskama ja saama kaasa rääkida. On ta võib-olla eakas inimene, kes tahab natuke rohkem seedimiseks aega. Et või on ta siis kiirustav keskealine. Et keda huvitab prauh, millal ma saan tööle tagasi, millist lohtu ma siis võtan ja üleüldse. Väga populaarne. Loodan, et on ka nendele inimestele, kes töötavad ajakirjanduses ja meedias. Kuigi Raul Rebane just möödunud nädalal rääkis mulle suurepärase loo, millega lõpetangi ja nimelt, et oli ilmunud lehes pealkiri tänapäeva kommunikatsioonireeglite järgi. 42-aastaselt surnud olümpiavõitja Gerd Kanteri konkurent sai fentanüüli üledoosi, mille peale Kanteri vanemad haarasid hirmunult rinnust, et kuidas niimoodi võib öelda. Ja Kanter oli ka vihane, sest ta ütles, et see Gerald Rome ei olnud konkurentega midagi, et kõik 41 korda kaotas. Aitäh!